amore buongiorno come va tutto bene siamo un po storditi vero è che siamo sonnamboli infatti noi ci andiamo a mare tardi alle 10 alle 11 e mezzogiorno meglio ancora se tu feriti siamo tranquilli l'importante che abbiamo sempre il sorriso e la serenità addosso poi tutto il resto non importa gioia dai amore ti ricordi la splendida di gioia la settimana scorsa mamma mia ancora in mal di schiena di quante volte lo ha già per farmi delle belle foto va bene amore mio godiamoci quest'altra bella giornata infernale un bacione grande grazie a te per tutto le belle foto che mi fai per la compagnia che mi tiene per tutto veramente grazie amore di tutto e grazie ciao bella ciao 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.